Nos mester remarca cu e prome dia di Foro Nacional pa Adulto Mayor ta un exito rotundo, mirando e participacion y tambe e presentacionnan cu datonan concreto cu ta duna nos seguridad cu mi ta kere cu tur hende ta riba e mesun pagina cu sa kico mester wordo haci pa loke ta trata e maneho pa adultonan mayor. Y mi ta convenci, mirando e positivismo cu awe a biba akinan den e sala, ta mustra cu mi ta kere tur partners, tur stakeholders ta cla pa haci e compromiso aki un compromiso nacional. Dos cos cu a resalta awe ta cu nos tin cu haci esaki hunto y cu tur hende ta cla pa carga e maneho y asina cu nan ehecuta un maneho cu mirando cu adulto mayor no por warda mas. Nos no por warda mas, mester tuma accion awor. Mi ta kere esey ta loke a resalta awe cu accion mester wordo tuma awor y cu esaki ta un compromiso nacional cu cada un di nos mester carga esaki na bienestar di nos adultonan mayor.